Glè mhath, tha mi a' creidsinn gu bheil sinn a' dol a dh'fhuireach a-nis, Dieter. Fàilte mhòr air a h-uile, agus taing airson tighinn air oidhche bhrèagha bhlàth, gun gaoth no dad a-muigh, ach bidh sibh gu math toilichte gu bheil sibh seo, air a chluinneas sibh na th' aig Flòraidh ri ràdh. Tha e a' toirt tlachd mòr dhomh Flòraidh a thàladh dhuibh. Tha i annasach, tha i cruthachail, tha i comasach, agus tha i air a bhith a' teagasg ann am foghlam tro mheadhan na Gàidhlig airson còrr is 35 bliadhna. A-nis, smaoinichibh air an eòlas a tha sin, sàr-eòlas. Agus tha i cuideachd air a bhith na ceannard air a' chiad sgoil Ghàidhlig ann am Port Rìgh, agus tha sin cuideachd na rud iongantach agus na rud eagalach trang, agus rinn i tòrr obair ann am Port Rìgh mus tàinig an sgoil Ghàidhlig, ach a-nis tha cothrom aice a cruth fhèin a chur air an sgoil Ghàidhlig ann a shin. Agus tha i a' dèanamh barrachd air dìreach a bhith na ceannard air na luchd-teagaisg agus na sgoilearan, tha i air a shnìomh anns a' choimhearsnachd, agus tha corrag aice ann an iomadach rud anns a' choimhearsnachd. Tha rud gu math iongantach cuideachd ann an seo, tha an duine a thug oideachadh dha Flòraidh anns an sgoil ann an seo cuideachd aig a' cho-labhairt, Aonghas Iain MacDhòmhnaill, agus tha mi glè chinnteach gum biodh Flòraidh airson taing mhòr a thoirt dhàsan airson toiseach tòiseachaidh air a' chùrsa a bh' aice a thaobh foghlam Gàidhlig, an uair sin Gàidhlig anns an Oilthigh ann an Glaschu. Tha i cuideachd, chan e a-mhàin air a bhith an sàs ann am foghlam bun-sgoil agus na ceannard ann am bun-sgoil, tha i air a bhith ag obair air Streap còmhla ri Oilthigh Obar Dheathain agus an t-Sabhal iomadach bliadhna. Agus tha tòrr thidsearan is oileanaich aig a bheil fiachan dha Flossie air an obair mhath a rinn i an sin. Mar sin, chan eil mi a' dol a ghabhail còrr ùine dhut bruidhinn airson cairteal na h-uarach eile, ach 's ann a tha sibh seo airson cluinntinn dè tha Flossie ag iarraidh. Ach bidh fhios agaibh cò as fheàrr bruidhinn air foghlam, sùil air ais is sùil air adhart, leis an eòlas a th' aice. Chan urrainn dhomh smaoineachadh air duine a bhiodh na bu chomasaiche leis an eòlas a tha sin. Mar sin, tha mi toilichte guidhe a thoirt dha Flossie. Agus dìreach mus tòisich i cuideachd, dèan sibh cinnteach gu bheil na fònaichean-làimh dheth an-dràsta. Ceart gu leòr. Taing mhòr airson sin, agus tha sinn a' coimhead air adhart ri faicinn dè th' agad, Flossie. Mìle taing. Feasgar math dhuibh uile agus tapadh leibh airson cuireadh a thoirt dhomh a bhith an seo a-nochd. Is e uallach agus urram a th' ann, uallach air sgàth 's gu bheil sibh gu math nas sine na an luchd-èisteachd àbhaisteach agam. Ach is e fìor urram a th' ann a bhith còmhla ribh air an fheasgar shònraichte seo, far a bheil sinn a' comharrachadh 50 bliadhna de dh'fhoghlam aig Sabhal Mòr Ostaig. Bu toil leam taing a thoirt dhuibh airson an cothrom seo a thoirt dhomh agus meallamh ur naidheachd a chur air luchd-obrach an t-Sabhail airson na tha sibh a' dèanamh airson saoghal na Gàidhlig. Tha mise an-dràsta a' dol a bhruidhinn air Bun-sgoil Ghàidhlig Phort Rìgh a dh'fhosgail o chionn 5 bliadhna air ais, tha mi nam cheannard air an sgoil. Agus is e abairt na sgoile, "Nì clachan beaga tric càrn mòr uaireigin." Tha sinn den bheachd gu bheil an càrn a' samhlachadh dhuinn brìgh na sgoile. Gu bheil a h-uile clach, sgoilear, gnìomh, tachartas a' tighinn còmhla agus a' dèanamh càrn, far a bheil a h-uile clach cho cudromach ri chèile, fiù 's an fheadhainn bheaga, agus gu bheil gach clach a' neartachadh na clachan a tha mun cuairt orra. Cuideachd cuimhnich, ma bheir thu a-mach clach sam bith, nach bi an càrn cho làidir no cho seasmhach às a h-aonais. Ach chan ann air càrn na sgoile tha mi a' dol a bhruidhinn a-nochd, ach air càrn foghlam bogaidh, a' toirt sùil air ais air mar a chaidh foghlam Gàidhlig a stèidheachadh. Bu toil leam bruidhinn air na clachan a tha a' cur taic ris an ìre a tha sinn air a ruighinn gu ruige seo, agus moladh a dhèanamh air an adhartas a tha air tighinn ann am foghlam Gàidhlig thairis air na bliadhnaichean. Bu toil leam an uair sin sùil a thoirt air na dùbhlain a tha romhainn agus ceistean a chur oirbhse a thaobh na tha ri dhèanamh san àm ri teachd gus an càrn a neartachadh agus a thogail nas àirde buileach. Bu toil leam bruidhinn air a' chiad àite san do choinnich mise ri bogaidh, is sin am broinn an taigh againn ann am Beàrnasdal. Ged nach do thuig mi gur e àrainneachd bogaidh a bh' ann aig an àm. Is e Gàidhlig cànan ar dachaigh, ach is sinn an aon teaghlach a bhiodh ga cleachdadh ann am Beàrnasdal anns na seasgadan, oir bha an cànan a' sìor chrìonadh anns an eilean. Ach thug mo phàrantan oirnn a bhith gam freagairt sa Ghàidhlig, ged a bha sinne air Beurla ùr fhasanta ionnsachadh san sgoil. Bha mi mothachail bho aois glè òg gur e Gàidhlig cànan ar dachaigh, ach gum biomaid a' cleachdadh na Beurla anns an t-saoghal mhòr taobh a-muigh a' charbhan againn. Chan eil mi buileach cinnteach carson nach do leig mo phàrantan leinn a bhith gam freagairt sa Bheurla, sa Ghàidhlig. Do leig iad leinn a bhith gam freagairt sa Bheurla. Ach is iomadh buannachd a fhuair mi fhìn nam bheatha, air sgàth 's gun do chùm m' athair 's mo mhàthair Gàidhlig rinn aig an àm sin, is daoine a ràdh riutha gun cumadh e air ais sinn. Mar sin, tha a' chiad chlach air a' chàrn airson na teaghlaichean a bha is a tha a' cleachdadh na Gàidhlig san taigh. Chan eil e soirbh sin a dhèanamh, tha fhios agam fhìn air sin, ach tha fhios gur e sin an amas san àm ri teachd, gun till a' Ghàidhlig dhan dachaigh. Is e clas nam fileantaich san àrd-sgoil an dàrna àite far an robh mi air mo bhogadh sa chànan. Cha robh facal Gàidhlig ga bruidhinn sa bhun-sgoil, ach bha ann an clas san àrd-sgoil dha na fileantaich. Bha còrr is 160 sgoilear air a' bhliadhna againne air a' chiad bhliadhna, ach cha robh ann ach dusan le Gàidhlig bhon dachaigh. Saoilidh mi gun robh an clas seo air leth cudromach a thaobh a bhith a' cumail a' Ghàidhlig beò air an eilean aig an àm. Is e seòmar annasach a bh' againn cuideachd. Hut beag, seall ghairid a b' àbhaist a bhith ann, is bha dorsan gairid is rampa air fhathast air an t-seòmar. Cha do bhruidhinn sinn ach Gàidhlig còmhla ri Miss Iain MacDhòmhnaill. Cha robh ar cànan ri cluinntinn ann an clas sam bith eile sa sgoil. Bha sinn am falach an sin ga bruidhinn. Cha b' e gun robh nàire oirnn gun robh Gàidhlig againn, ach cha bhiodh sinn ag innse do dhuine sam bith eile gun robh sinn ga cleachdadh. Nach math gu bheil cùisean air atharrachadh. Is dòcha gur e deagh àm a th' ann innse dhuibh gu bheil an àireamh de sgoilearan le Gàidhlig a' dol a-steach dhan chiad bhliadhna san àrd-sgoil ann am Port Rìgh am-bliadhna cha mhòr co-ionann ris an àireamh de sgoilearan a dh'ionnsaich tro mheadhan na Beurla. Abair naidheachd. Cuideachd, ma choimheadas tu air mar a tha inbhe na Gàidhlig air a togail anns na h-àrd-sgoiltean, le FilmG, fèisean, deasbad nàiseanta, spòrs Gàidhlig is eile, is cuspairean tro mheadhan na Gàidhlig gan sìor leudachadh. Mar eisimpleir, tha ceòl ga teagasg tron Ghàidhlig air an treas bliadhna san àrd-sgoil airson a' chiad turas am-bliadhna. Agus taing dha sin airson tidsearan a tha a' gluasad bhon a' Bheurla chun na Gàidhlig le iomairt ùr à Sabhal Mòr Ostaig. Abair ceum air adhart, agus 's e tuilleadh dhe na h-iomairtean seo a tha a dhìth, ma bhios sinn airson togail air na tha a' tachairt mar-thà. Fhuair clann à dà bhun-sgoil air an eilean buannachdan às an iomairt seo cuideachd, oir bha Miss Amos a' tadhal oirnn is ag ionnsachadh ceòl tron Ghàidhlig. Clach eile air a' chàrn agus tapadh leibh Sabhal Mòr airson sin a chur air dòigh. A' toirt sùil air ais gu na h-ochdadan a-nis. Nuair a cheumnaich mi, fhuair mi obair ann am Bun-sgoil Phort Rìgh anns an ionad Gàidhlig a bha ceangailte aig an àm ris an àrd-sgoil. Tha mi a' dol a chur clach mhòr eagalach air a' chàrn airson na pàrantan a bha cho treun 's gun do chuir iad iarrtas làidir a-steach airson foghlam fhaighinn dhan cuid chloinne tro mheadhan na Gàidhlig, ann an 85 ann an Glaschu agus ann an Inbhir Nis agus 86 ann am Port Rìgh. Bidh mi tric a' smaoineachadh orra. Ciamar a bha fios aca gun rachadh gu math dhan cuid chloinne, gu h-àraid an fheadhainn nach robh facal Gàidhlig aig an taigh? Bu chòir dhomh cuideachd ainmeachadh an obair mhòr a chaidh a dhèanamh leis a' bhuidheann Comhairle nan Sgoiltean-Àraich, agus am feallsanachd a bha aca a thaobh a bhith a' cur fàilte air clann bho dhachaigh sam bith, ged nach biodh facal Gàidhlig aca. Tha seo air leth cudromach, agus is ann air an fheallsanachd seo a tha foghlam Gàidhlig stèidhichte, fosgailte dhan a h-uile duine mar bu chòir. Cuideachd an seo, tha mi a' dol a dhèanamh moladh air Comann nam Pàrant gu nàiseanta, airson an taic a tha iad a' toirt dhan Ghàidhlig air feadh na dùthcha, agus airson an obair mhòr a tha iad a' dèanamh airson foghlam Gàidhlig a leudachadh ann an Alba. Mealaibh ur naidheachd airson an strì a tha sibh ris is a tha fhathast a' dol. Moladh dha-rìribh cuideachd don bhuidheann phàrantan a bha air cùl iomairt sgoil ùr Gàidhlig a stèidheachadh ann am Port Rìgh. Tha foghlam Gàidhlig gu mòr a' crochadh air taic phàrantan, agus sinn a tha taingeil airson na tha iad a' dèanamh dhuinn. Clachan air a' chàrn airson Arthur, Fay agus Emma. Bha naoinear anns a' chiad chlas a bh' agamsa, clas a trì 's a ceithir. Chuir na pàrantan sin earbsa mhòr annamsa, 's mi dìreach air ceumnachadh. 'S cha d' fhuair mi aon fhacal gearain no ceist mu na bha mi a' dèanamh len cuid chloinne fhad 's a bha mi gan teagasg. Bu toil leam taing a thoirt dhaibhsan airson sin, agus cuideachd do Chatrìona Shomhairle nach maireann, airson a bhith gam stiùireadh anns an dòigh mhodhail iriosal aice, tha clach shònraichte air a' chàrn dhìse. Chan eil mi buileach cinnteach an robh tuigse aig na pàrantan, mar a bha agaibh fhèin, a Mhàiri, an robh mi air dad sam bith, cha robh mi air dad sam bith ionnsachadh mo bhogadh anns an train teacher a fhuair mi, ged a bha mi air ceum a dhèanamh ann an Gàidhlig. Fhad 's a bha mi air a' bhliadhna iar-cheumnachaidh agam ann an Cnoc Iòrdain, cha deach aon fhacal fhèin a ràdh rium mu Ghàidhlig, no mu dheidhinn dòighean teagaisg èifeachdach a bhiodh feumail dhomh ann an clas Gàidhlig. Dh'iarr mi a dhol a-mach air greis sgoile Gàidhlig is fhuair mi dhachaigh a Phort Rìgh, far an robh Chrisanne Dhòmhnallach an sin le dusan sgoilear ann an clas 1 gu 3. Is ann bho Chrisanne a dh'ionnsaich mi mu bhith a' teagasg sgoilearan òga tro mheadhan na Gàidhlig. Is rinn i sin ann an dòigh brosnachail coibhneil, ged is iomadh turas tha fhios gum biodh i ag ràdh rithe fhèin cò an nòiseach a tha seo. Bhiodh i a' bruidhinn Gàidhlig ris a' chloinn fad na tìde, is abair gun robh i na deagh eisimpleir de bhogadh, 's a' toirt air adhart ionnsachadh nan sgoilearan gu tur tron Ghàidhlig. Bhuaipese a dh'ionnsaich mi cuideachd a bhith foighidneach le oileanaich is tidsearan pròbhaidh ùr. Oir is iomadh uair a dh'fhaodadh i bhith air cur sìos orm, ach cha do rinn i sin, 's thug i gu leòr misneachd dhomh cumail a' dol nam thidsear Gàidhlig. Tha sinn a' call cus thidsearan òga, oir is e obair ghreimh a th' ann, gu h-àraid nuair a tha thu dìreach air tòiseachadh. Agus 's e na dhleastanas dhuinne a th' anns an dreuchd taic a thoirt dhaibh, cumaibh nar cuimhne gun robh sinn uile òg uaireigin. Nach math gu bheil cùisean air atharrachadh a thaobh trèanadh thidsearan ge-tà. Tha Gàidhlig mar phàirt chudromach de cheumannan teagaisg air feadh na h-Alba, mas e 's gu bheil thu airson a bhith a' teagasg ann am foghlam Gàidhlig. 'S tha tidsearan a-nis a' faighinn deagh thrèanadh mu bhogadh ann an Alba a-nis. Seo far am feum mi moladh sònraichte a dhèanamh air Sabhal Mòr Ostaig. Oir tha iadsan a' deasachadh thidsearan airson a bhith a' teagasg ann am foghlam tro mheadhan na Gàidhlig gu tur tron chànan againn fhìn. Le fiosrachadh farsaing mu dhòighean teagaisg, ach le cuideam mhòr air bogadh is air mo chànanas. Tha tidsearan an t-Sabhail eòlach air a bhith a' cleachdadh na Gàidhlig fad na tìde, 's iad fhèin air teagasg fhaighinn tro bhogadh. Nuair a thig iad a-mach à na sgoiltean, tha iad cofhurtail a thaobh a bhith a' cleachdadh na Gàidhlig leis a' chloinn, ach a cheart cho cudromach nam bheachd-sa le luchd-obrach na sgoile, ann an seòmar nan tidsearan, gus àrainneachd Gàidhlig a chruthachadh an sin. Ma chì sgoilearan gu bheil luchd-obrach a' cleachdadh Gàidhlig ri càch a chèile 's a' cur luach orra mar chànan shòisealta na sgoile, nam bheachd-sa, tha iad nas buailtiche a bhith ga cleachdadh iad fhèin. Tha e cuideachd feumail gu bheil oileanaich a bha ag ionnsachadh na Gàidhlig ann an oilthighean eile a' faighinn bliadhna de bhogadh anns an t-Sabhal gus na sgilean Gàidhlig aca a thoirt air adhart. Tha fhios agam fhìn, is mi caran fileanta, gum biodh seo air a bhith feumail dhòmhsa cuideachd nam thidsear. A bheil beachd ann gun gabh an cùrsa thuigsinn dha na h-oileanaich air feadh na h-Alba a tha fileanta cuideachd? Tha feumalachdan cànain againn uile, tha eagal orm. Agus tha mi a' dol a chur clach shònraichte eile air a' chàrn airson an cùrsa ùr teagaisg MEd ann am foghlam Gàidhlig. Tha toirt cothrom air leth do thidsearan a thaobh leasachadh proifeiseanta. Mholainn an cùrsa seo do thidsear sam bith, is gu math thèid leibh leis a' chùrsa. Tilleadh gu làithean teagaisg m' òige a-rithist. Còrr math is 30 bliadhna air ais. Barrachd air sin, tha mi a' creids. Ged a bhios sinn a' gearan nach eil goireasan gu leòr againn, thidsearan an latha an-diugh, chan eil fhios aca gu bheil sibh beò. Air m' onair. Tha seo gu bhith coltach ri sgeulachd mo phàrantan mu bhith a' coiseachd 50 mìle dhan sgoil cas-reis tron t-sneachda nuair a bha iadsan òg. Co-dhiù, cha robh goireasan idir againn airson clas a ceithir, oir b' e seo an clas ann am Port Rìgh agus ann an Inbhir Nis na ciad chlasaichean a bha air a bhith aig an ìre-sa ann an Comhairle na Gàidhealtachd. Cha robh againn ach Spot, Spàgan, Làithean Geala is Seumas Beag, tha sibh uile eòlach air sin, ri leughadh còig tursan gach teirm. Co-dhiù, bhiodh sinn a' faighinn eadar-theangachadh de leabhraichean leughaidh Beurla à Inbhir Nis agus pìosan pàipeir A4. Bhithinn fhìn 's mo mhàthair a' suidhe sin aig bòrd a' chidsin gach oidhche, a' cur Tippex air a' Bheurla an toiseach, a' gearradh a-mach na pìosan pàipeir, ga stiogadh le glaodh air an leabhar Beurla agus air na leabhraichean Beurla, Bha barrachd Tippex is glaodh nar falt na bha an àite sam bith eile, is na pìosan beaga Tippex a' tuiteam air an làr nam biodh e ro fhliuch. Sin far an do chaill mi mo radharc, is gun tàinig feum air speuclairean. Ach an uair sin thàinig stuth ùr fasanta ris an canar pàipear crack bag a-mach. Is chan fheum air Tippex no glaodh, bha thu dìreach ga shlaodadh dheth is ga chur air a' phàipear. Is b' fheudar dhuinn sin a dhèanamh airson beagan bhliadhnaichean. Is mar sin tha clach mhòr a' dol air a' chàrn dha Stòrlann, agus dhuibhse a tha a' sgrìobhadh leabhraichean chloinne. Tha gach leabharlann anns na sgoiltean loma-làn de leabhraichean de gach seòrsa, is a cheart uiread ri lorg air-loidhne. Ach chanainn cuideachd bho na tràth-làithean sin ann am foghlam Gàidhlig, agus is dòcha air sgàth 's nach robh mòran ghoireasan againn, chitheadh tu teagasg cruthachail ceangailte ri àrainneachd na sgoile a' tachairt anns na clasaichean Gàidhlig air feadh na dùthcha. Bhiomaid a' cleachdadh coimhearsnachd a bha mun cuairt oirnn, is chuir sin cuideam mhòr air ionnsachadh tro cheòl, ealain, dràma, is a' tadhal air a' bhlàr a-muigh còmhla ri muinntir an àite aig an robh Gàidhlig. Bha sin cuideachd a' cur cuideam mhòr air a bhith a' togail càrnan na cloinne tro chluich. Saoilidh mi gun robh tidsearan na Gàidhlig air thoiseach air càch le seo, 's iad sgileil air cothroman a chur air dòigh dhan chloinn tro chluich. Is tuigse aca nach bu chòir dhuinn a bhith a' cur cus cabhag air sgoilearan cus a dhèanamh air pàipear gus an robh an cuid Gàidhlig labhairteach làidir is a' chlann fhèin misneachail. Cumaibh oirbh mar seo, 's na bi cus cabhag air ionnsachadh foirmeil a chur air dòigh, ionnsaichidh a' chlann ma gheibh iad cothrom gu leòr a bhith a' cluich. Thuig mi cuideachd gu math tràth gur e tidsear an goireas as cudromaiche ann an clas sam bith, agus gu bheil tidsearan Gàidhlig an latha an-diugh cho ealanta air leasanan a chur air dòigh gun cuideam a chur air leabhraichean-teagasg 's a bha tidsearan le mo linn-sa. Mar sin, clach eile air a' chàrn dhuibhse a tha anns na clasaichean, tha tuigse agam cho doirbh 's a tha an obair agaibh 's tha sibh ri ur moladh. Bu toil leam dithis ainmeachadh an seo a bha cho taiceil dha na clasaichean Gàidhlig bho fhìor thoiseach. Càit am bitheamaid às aonais Dòmhnall MacLeòid, a bhiodh a' cumail inbhe na Gàidhlig an àird taobh a-staigh Comhairle na Gàidhealtachd, 's bha anns a' chlas agam cha mhòr a h-uile seachdain den chiad bhliadhna no dhà. Saoil an ann a' cumail sùil orm a bha e, chan eil mi cinnteach. Agus cuideachd Annette Sharland, aig nach robh facal Gàidhlig, ach aig an robh ùidh làidir anns na clasaichean ùra. Bhiodh an dithis sin a' cumail smachd air na bha a' tachairt, agus bha ceanglaichean làidir eadar na clasaichean Gàidhlig is muinntir a' chomhairle. Bha e follaiseach aig toiseach tòisichidh foghlam Gàidhlig gun robh tidsearan ann an diofar sgoiltean air feadh na h-Alba a' cleachdadh feallsanachd eadar-dhealaichte gus Gàidhlig ionnsachadh dhan chloinn. Is mar sin, chuir sin fàilte chridheil air Comhairle mu Fhoghlam Gàidhlig nuair a thàinig e a-mach bho Foghlam Alba ann an 2014. Airson a' chiad turas bha foghlam bogaidh air a mhìneachadh dhuinn gu mionaideach agus dh'atharraich sin an stiùireadh a bha, dh'atharraich sin foghlam Gàidhlig gu mòr. Nam bheachd-sa, is e seo am pìos sgrìobhaidh as cudromaiche agus as motha a chuir taic ri foghlam bogaidh seach dad sam bith eile a bha air tighinn thugainn. Gu h-àraid airson luchd-obrach nan sgoiltean a thoirt còmhla, 's gum biodh sinn uile a' tarraing air an aon ràmh. Chaidh mìneachadh gu soilleir dha-rìribh a dhèanamh air dè bh' ann am bogadh. An sin thathar a' moladh làn-bhogadh ris an ìre thràth de dh'ionnsachadh tro mheadhan na Gàidhlig, far nach eil cànan sam bith eile air a chleachdadh ach a-mhàin airson comhartachd a thoirt do leanabh a tha troimh-a-chèile no ann an suidheachadh èiginn. Thug an earrann beag sin buaidh mhòr air mar a bha sgoiltean a' teagasg agus mar a dh'fheumamaid uile a bhith a' cleachdadh Gàidhlig fad na tìde, gun a bhith a' mìneachadh no ag eadar-theangachadh sa Bheurla. Fhuair cuid seo doirbh an toiseach, ach beag air bheag, tha luchd-obrach na sgoile air gluasad gu bhith a' cleachdadh na Gàidhlig fad na tìde, mar bu chòir. Feumaidh mi ràdh mar cheannard, gur e seo am pìos as trice a bhios mi a' cleachdadh le luchd-obrach na sgoile, is làn fhios agam cho seachd sgìth 's a tha iad a bhith ag èisteachd rium a' leughadh a-mach an earrann seo. Bhiodh e furasta gabhail leis a' chleachdadh neo-èifeachdach sin a bhith ag eadar-theangachadh bho Ghàidhlig gu Beurla do leanabh a tha ag ionnsachadh tro bhogadh. Ann an suidheachadh mar seo, gheibh a' chlann a-mach, mas e 's gum fuirich iad fada gu leòr, gum faigh iad eadar-theangachadh seach a bhith ag obrachadh a-mach cùisean dhaibh pèin. Mura tog sibh ach aon phuing às an òraid agam 's gun caidil sibh tron a' chòrr, feuch an greimich sibh air a' phuing ud. Ge bith dè an ceangal a th' agaibh ri clann ann am foghlam Gàidhlig, cumaibh Gàidhlig riutha fad na tìde, thig an tuigse aca air adhart ma nì sinn uile sin. A rèir phàrantan, oir is iadsan a tha a' stiùireadh gnothaichean mar seo, 's e ceum nàdarra ann am foghlam bogaidh an dèidh dearbhachadh cho soirbheachail 's a bha Roinn na Gàidhlig, sgoiltean fa leth fhosgladh, agus is mi a tha moiteil gu bheil mi nam cheannard air an aon sgoil anns a bheil Gàidhlig a-mhàin air eilean. Anns na bliadhnaichean mun do dh'fhosgail Bun-sgoil Ghàidhlig Phort Rìgh, thàinig an luchd-obrach gu co-dhùnadh nach biodh sinn a' gabhail gnothach ris an deasbad aimhriteach poblach a bha a' gabhail àite timcheall oirnn, ged a bha sin doirbh aig amannan. Mar sin, lean sinn an stiùireadh aig Foghlam Alba, is rinn sinn fèin-mheasadh air an t-suidheachadh againn. Rinn sinn sgrùdadh oirnn fhèin mar sgoil, is chuir sinn a' cheist oirnn, dè dha-rìribh a tha pàrantan, luchd-obrach agus sgoilearan ag iarraidh? Dè seòrsa sgoil a tha a dhìth oirbh? Agus rinn sinn seo le taic bho Alison NicIllFhinnein bho Foghlam Alba a bha ag obair air iomairt foghlam coimhearsnachd. 'S an dèidh greis, thàinig sinn gu co-dhùnadh mu luachan na sgoile. Sin càirdeas, gur e sgoil snog, socair, ciùin a bhiodh ann far an robh sinn uile càirdeil ri chèile. Cànan, cànan na Gàidhlig, 's e seo a thuirt na sgoilearan, bha iad airson sgoil a bhith aca far am biodh sinn a' cleachdadh na Gàidhlig a h-uile latha. Cultar, gun robh sinn a' cur luach air a' chultar Ghàidhealach againn, cultar mar eileanaich, cultar mar muinntir Alba agus cultaran nas fharsainge, a' gabhail a-staigh na cultaran air uile a tha a' tighinn a-staigh dhan an sgoil againn. Agus gun robh sinn airson coimhearsnachd a stèidheachadh a bha ceangailte ris a' choimhearsnachd againn fhìn, ach gum biodh coimhearsnachd ionnsachaidh ann far am biodh sinn uile ag obair còmhla. Agus mar a thuirt mi, mholainn dhuibh uile seo a dhèanamh, sùil a thoirt air luachan na sgoile agaibh. Tha buidhnean taobh a-muigh na sgoile a' sìor neartachadh a' chàrn cuideachd. Bidh buidhnean Gàidhlig a' leudachadh sgilean Gàidhlig na cloinne, 's gam brosnachadh gu bhith a' cleachdadh na Gàidhlig ann an dòigh spòrsail, cruthachail, iomchaidh taobh a-muigh na sgoile. Tha an liosta fada, ach tha mi a' dol a thoirt àite air a' chàrn bogaidh dha na daoine is na buidhnean a leanas, is dha Bòrd na Gàidhlig airson taic a thoirt dha na buidhnean seo airson cumail a' dol. Fèisean nan Gàidheal airson ar cultar a chumail beò tro cheòl is dràma. Bheil dad nas fheàrr na am panto bliadhnail? Tha e air a bhith dìreach sònraichte thairis air na bliadhnaichean. 'S doirbh a leantainn, le clann de dhiofar ìrean, cànain is aoisean a' gabhail pàirt. Cuthach na Cloinne agus Cupa Iomain na h-Òige, gus spòrs is cànan a cheangal ri chèile ann an dòigh farpaiseach càirdeil. Sgioba na Gàidhlig, is Seòna NicPhàdraig gu sònraichte airson ceangal làidir a dhèanamh eadar an sgoil agus tachartasan taobh a-muigh na sgoile, is pàrantan a' cur luach mhòr air seo. Aonghas à Dàimh is Anna Mhàrtainn a bhios a' teagasg ceòl sa sgoil tro YMI, cànan, cultar is ceòl a' tighinn còmhla ann an dòigh cho prìseil is feumail airson misneachd nan sgoilearan a bhrosnachadh. Eòghann Stewart airson Tillidh Mi. Bha moladh mòr aig luchd-obrach na sgoil-àraich air seo. Fhuair iad cothrom na sgilean labhairt aca fhèin a bhrosnachadh ann an dòigh spòrsail càirdeil. Craic agus sìne-dì. Cha bhi do leithid ann gu bràth tuilleadh, a Shìne, a thaobh air a bhith neartachadh cànan na cloinne le bhith dèanamh ceanglaichean ri nàdar 's ris a' bhlàr a-muigh, 's thu cho foighidneach taiceil sa h-uile dòigh. Spòrs Gàidhlig. Abair toileachas nuair a chì sgoilearan a' bhan aca a' nochdadh. An sgioba cho làidir a thaobh bogadh agus ionnsachadh air a' bhlàr a-muigh, is tha seo a' toirt togail dhuinn uile. Bidh luchd-obrach na sgoile air bhioran pàirt a ghabhail anns na gnìomhan seo cuideachd. Saoilidh mi gum bu chòir leudachadh a dhèanamh air an sgioba seo, gus am faigh sgoilearan tro mheadhan na Gàidhlig cothroman nas trice, gus am bi an ionnsachadh nas leantainniche. Feuch an gabh sibh uile an cothrom an litir aig Dòmhnall MacNèill a leughadh air a' chuspair. Bu toil leam a-nis tionndadh chun na tràth-bhliadhnaichean agus na tha dol air adhart an sin. Feumaidh mi ràdh, a h-uile neach-obrach a chunnaic mise riamh ann an sgoil-àraich ri moladh mòr airson na tha iad a' dèanamh, is e obair chudromach a th' aca. 'S ged a tha adhartas mòr air tighinn air trèanadh thidsearan, tha ceistean agam mu thrèanadh luchd-obrach nan tràth-bhliadhnaichean sa Ghàidhlig. Bheir mi sùil an toiseach air na sgoiltean-àraich. Sa chumantas tha iad airson clann eadar 3 's 5, agus an uair sin bruidhnidh mi air na buidhnean a tha a' cur taic ri 0 gu 3. B' àbhaist gur e tidsearan na Gàidhlig a bha os cionn sgoiltean-àraich, is bhiodh luchd-taic còmhla riutha, ach bhiodh an tidsear a' planadh agus a' stiùireadh chùisean, 's a' dèanamh ceangal làitheil ri pàrantan. Beag air bheag, tha gach ùghdarras ionadail air na tidsearan a thoirt às na sgoiltean-àraich, 's iad air luchd-obrach ris an canar early years practitioners no early years workers a chur nan àite. Tha fhios againn uile bho rannsachadh cho cudromach 's a tha foghlam nan tràth-bhliadhnaichean do leanabh sam bith, ach gu seachd àraidh taobh na Gàidhlig, oir tha a' mhòr-chuid den chloinn a' tighinn bho dhachaighean far nach eil Gàidhlig ga cleachdadh gu làitheil. Nuair a thòisicheas EYP ann an dreuchd ùr, glè thric chan eil teisteanas aca ann am foghlam nan tràth-ìrean. Mar phàirt den chunnant aca, feumaidh iad cùrsa SVQ no HNC a chrìochnachadh fhad 's a tha iad san dreuchd. Bu toil leam sùil a-rithist a thoirt air ais air cothrom fhoghlam Gàidhlig. Bithear a' strì gus a bhith a' fastadh luchd-obrach de dh'àrd-chàileachd agus luchd-labhairt Gàidhlig airson an làn-raon de dhreuchdan taobh a-staigh na sgoile. Tha a leithid sin de luchd-obrach riatanach ma tha clann is daoine òga a' dol a leasachadh fileantachd de dh'àrd-chàileachd ann an Gàidhlig, agus a bheil ìre nas cudromaiche ann na na tràth-bhliadhnaichean airson luchd-obrach agus luchd-labhairt Gàidhlig fhastadh. Gu mì-fhortanach, chan aithne dhòmhsa gu bheil trèanadh nan tràth-bhliadhnaichean a' gabhail àite no idir idir air feallsanachd bogaidh ann an àite sam bith. Tha an luchd-obrach ag ionnsachadh mu bhith a' cur taic ri clann aig àm a tha dìreach deatamach nam beatha, a thaobh a bhith a' togail cànain is ag ionnsachadh tron dàrna cànan, gun trèanadh sam bith a thaobh mar a nì iad e, no ceanglaichean le lèirbheachd proifeiseanta ris an obair làitheil. A bharrachd air a bhith ag obair leis a' chloinn a h-uile latha, is e iadsan a bhios a' dèanamh ceangal ri pàrantan, agus is ann thucasan a bhios pàrantan a' cur cheistean a thaobh foghlam bogaidh is an cuid chloinne. Saoilidh mi gun deach tidsearan a thoirt a-mach ann an sgoiltean-àraich gun trèanadh sam bith ann am bogadh a thoirt dhan luchd-obrach air fhàgail san fharsaingeachd. Aig an ìre sa, bu toil leam moladh a dhèanamh air an cùrsa preantasachd Sabhal Mòr Ostaig a thaobh an cùrsa agaibhse ceangailte ri cùram cloinne. Ach a ràdh gu bheil a' mhòr-chuid de sgoilearan na h-àrd-sgoile a thèid tron chùrsa ga chleachdadh mar theisteanas airson faighinn a-steach gu foghlam àrd-ìre. Tha seo air leth feumail dha na sgoilearan fhèin, ach chan eil cus buaidh air a bhith aig a' chùrsa seo air na sgoiltean-àraich fhathast, tha eagal orm. Anns an t-suidheachadh againn fhìn, bidh mi a' coinneachadh ri luchd-obrach na sgoile-àraich gach seachdain 's a' dol thairis air cothrom fhoghlam Gàidhlig, is a' còmhradh air mar a bheir sinn air adhart cànan na cloinne tro bhogadh is cluich. Bidh mi cuideachd a' toirt stiùireadh dhaibh air mar a bhios iad a' freagairt phàrantan aig a bheil ceistean san dol seachad. Saoilidh mise gum biodh e feumail sùil a thoirt air trèanadh luchd-obrach nan sgoiltean-àraich aig ìre nàiseanta, oir cuimhnich nach eil Gàidhlig aig a h-uile ceannard. Saoil an gabhadh earrann den SVQ no HNC a chur air dòigh gu nàiseanta, far am feumadh oileanach taghadh a dhèanamh eadar ionnsachadh bogaidh dhan chloinn, no ionnsachadh mu bhith a' teagasg clann a bhiodh aig a bheil Beurla mar an dàrna cànan? Tha an dà chuid sin a' bualadh air a h-uile sgoil-àraich ann an Alba. Cuideachd, tha ceathrar den luchd-taic EYP sa sgoil againne air innse dhomh gum bu toil leotha cùrsa teagaisg a dhèanamh. Saoil a bheil dòigh ann an SVQ no HNC a cheangal ri cùrsa teagaisg aig ìre nàiseanta, far am biodh an SVQ a' cunntas airson puing gun creideas an aghaidh pàirt den chùrsa teagaisg? Tha seo a' tachairt air cùrsaichean eile ann an Alba. Bhiodh slighe mar seo air leth feumail gus luchd-obrach nan tràth-bhliadhnaichean a thàladh dhan obair sa chiad àite, agus tha fhios gun cuidicheadh seo le àireamhan thidsearan a thogail air feadh na dùthcha. Saoil an gabhadh a leithid a dhèanamh leis a' chùrsa Into Headship? Earrann air bogadh no EAL, English as an Additional Language, a chur dhan chùrsa seo, airson gum feumadh gach ceannard ùr module a dhèanamh air bogadh no air EAL. Bhiodh seo na thaic mhòr dha tidsearan bogaidh a tha a' strì gus inbhe na Gàidhlig a thogail san sgoil aca, gu h-àraid mura h-eil ach aon no dà chlas san roinn sa sgoil. Dhèanadh trèanadh airson ceannardan feum dhan dà chuid, inbhe a' chànain is cultar sa sgoil, agus is dòcha gun toireadh seo buaidh air a bhith a' togail àireamhan a tha de chlann a tha a' taghadh Gàidhlig anns na sgoiltean seo aca. Tha gu leòr eisimpleirean de sgoiltean far a bheil barrachd phàrantan a' taghadh Gàidhlig seach Beurla dhan chloinn a-nis, deagh naidheachd dha-rìribh. Fhad 's a tha mi aige, clach mhòr eagalach do Chomhairle nan Eilean Siar airson am poileasaidh Gàidhlig acasan a thaobh a bhith a' cur clann dha clasaichean Gàidhlig sa chiad àite. Abair ceum gaisgeil a sealchas soirbheachail 's air a bhith, gur math a thèid leibh. Co-dhiù, air ais dha na tràth-bhliadhnaichean airson sùil a thoirt air neoni gu trì an turas seo. Ma tha buidheann dhaoine ri moladh ann an saoghal na Gàidhlig, 's e sibhse a tha an sàs ann a bhith a' cur taic ri clann, pàrantan is luchd-obrach na h-aoisean seo. Is cuideachd dhuibhse a bhios a' strì gach bliadhna gus iarrtasan a chur a-steach gus gu leòr airgead a thogail gus na buidhnean seo a chumail a' dol o bhliadhna gu bliadhna. Tha sin a' togail ceist. Am bu chòir dhan airgead seo a bhith air a chur a-mach ann an dòigh nas leantainniche? Ach fàgaidh mi sin aig buidheann eile. Air feadh na dùthcha, tha buidhnean a' coinneachadh le diofar ainmeannan agus ann an diofar àiteachan, rionnagan beaga, cròileagan, pàrant is pàiste. Is mar sin air adhart, is tha gach buidheann a' tarraing clann is pàrantan còmhla gus coinneachadh airson cothroman cluich a thoirt dhan chloinn sa Ghàidhlig. Bhiodh e inntinneach rannsachadh mar a rinn Màiri Anndra air cothroman CPD airson tidsearan a dhèanamh le luchd-obrach 0 gu 5. Tha seans gu bheil uair a thìde agaibh gach seachdain. Dè an trèanadh a tha iad a' faighinn air feadh na dùthcha? Dè an eòlas a th' aca air foghlam bogaidh? Dè cho làidir 's a tha na sgilean Gàidhlig aig an luchd-obrach no aig na pàrantan a bhios a' ruith na seiseanan? Dè cho misneachail 's a tha iad a thaobh a bhith a' cleachdadh Gàidhlig fad na tìde gun a bhith ag eadar-theangachadh dhan Bheurla? Agus a' cheist as bunaitiche, dè an taic a tha a dhìth orra airson an obair aca a dhèanamh nas fhasa? Tha fhios gum bi buannachd ann dhuinn uile nam faigheadh muinntir nan tràth-bhliadhnaichean Gàidhlig barrachd taic. Saoilidh mi gur e seo aon de na buidhnean as motha a tha a' dèanamh airson àireamh nan sgoilearan. Tha iad airidh air barrachd inbhe agus taic na tha iad a' faighinn, mar sin, clach eile dhaibhsan. Bu toil leam a-nis moladh a dhèanamh air na buidhnean as cudromaiche ann am foghlam, sin na sgoilearan. Nach iad a tha airidh air clach mhòr air a' chàrn. Tha na sgoilearan againne air an cuairteachadh le Beurla taobh a-muigh na sgoile, ach a dh'aindeoin sin, bidh iad a' fàgail clas a seachd misneachail agus deònach Gàidhlig a bhruidhinn. Tha làn fhios againn cho math 's a tha clann na Gàidhlig a' dèanamh, taing sin dhan rannsachadh a chaidh a dhèanamh le Dr Richard Johnson agus Fiona O'Hanlon. Tha ag innse dhuinn gu bheil na sgoilearan againne a' dèanamh cho math no nas fheàrr na clann a tha air an teagasg tro mheadhan na Beurla. Agus tha am fiosrachadh seo cho feumail nuair a bhios sinn a' bruidhinn ri pàrantan a bhios uaireannan caran iomagaineach mu dheidhinn adhartas an cuid chloinne, gu h-àraid sa Bheurla. Chì sinn gu bheil clann na Gàidhlig san fharsaingeachd a' dèanamh cho math no nas fheàrr le leughadh Beurla mun àm a ruigeas iad clas a seachd. Ach mar thidsearan, tha sinn airson gum bi na sgilean Gàidhlig aca aig an aon ìre, agus tha gach tidsear is gach sgoil a' dèanamh an dìcheall ach tha strì againn le seo. Bu chòir dhomh a ràdh gum bi mi tric a' beachdachadh air faclan D.R. Dòmhnallach san àrd-sgoil nach maireann, nuair a bhithinn a' togail cheistean mu ìrean Gàidhlig na cloinne. Tha cuimhne agam fhathast air fhreagairt, "Och, a Lowry, mun do thòisich foghlam Gàidhlig, cha bhiodh sgoilearan idir a' tighinn thugainne à Port Rìgh aig an robh facal Gàidhlig. Tha sibh a-nis a' cur thugainn sgoilearan gach bliadhna a tha misneachail, toilichte bleadraich rium. Cuimsich misneachail iad is nì sin an còrr." 'S tric a bhios mi a' smaoineachadh air sin. Tha a' chlann againne misneachail agus ri moladh airson an adhartas a tha iad a' dèanamh. 'S cha bu chòir dhuinn sin atharrachadh ann an dòigh sam bith. Co-dhiù, tha sin mar a bhios sgoiltean eile a' cleachdadh data gus smachd a chumail air adhartas na cloinne. Tha sinn a' cleachdadh Stages of Progression in Gaelic Language Acquisition gus sgrùdadh a dhèanamh air ìrean Gàidhlig na cloinne bho sgoil-àraich gu clas a seachd. Dhuibhse nach eil eòlach air, tha còig ìrean ann, is puingean cànain airson gach ìre, a' tòiseachadh le ùr dhan Ghàidhlig 's ag obrachadh a dh'ionnsaigh fileanta. Feumaidh mi ràdh gu bheil clann a' gluasad tro na tràth-ìrean nas luaithe na tha iad a' ruighinn ìrean aig mullach a' chlàir, far a bheil sinn ag ràdh gu bheil iad gar ìre fileanta. A rèir HMIE ann an 2011, 's e an amas gum bu chòir dha na sgoilearan a bhith a' faireachdainn a cheart cho misneachail an dà chuid sa Ghàidhlig agus sa Bheurla, agus comasach an dà chuid Gàidhlig agus Beurla a chleachdadh ann an làn raon de shuidheachaidhean aig taobh a-muigh na sgoile. Chanainn gur e sin an ceann-uidhe dhuinne a thaobh foghlam bogaidh, mus bi an càrn againn cho làidir 's a mhiannaichinn. An gabh seo a dhèanamh leis an taic a th' againn? Bhiodh e feumail sùil a thoirt air seo le eòlaichean cànain. Aon rud às a bheil mi cinnteach, is gu bheil a h-uile duine a tha ag obair anns na sgoiltean a' dèanamh an dìcheall Gàidhlig a chumail ris a' chloinn, is sinn gam bogadh sa chànan cho math 's as urrainn dhuinn. Tha còmhradh mòr a' gabhail àite mu dheidhinn a bhith leudachadh cleachdadh na Gàidhlig, is gur e an amas gun sgaoil i a-mach às na sgoiltean agus a-steach dha na coimhearsnachdan. Mus tachair sin, saoilidh mi gu bheil an t-àm ann coimhead gu mionaideach air Gàidhlig anns na sgoiltean agus dè an taic. Nuair a thòisich foghlam Gàidhlig, bha taic ga chur a-steach dha na clasaichean gus dèanamh cinnteach gum biodh inbheach eile anns na seòmraichean còmhla ris an tidsear. Tha fhios agam fhìn gun do dh'ionnsaich mise Gàidhlig le bhith ag èisteachd ri mo phàrantan a' crac ri chèile air iomadh cuspair. Nuair a thàinig early intervention a-steach, bhiodh inbheach eile le Gàidhlig sa chlas, is bhiodh am PSA is an tidsear a' crac ri chèile sa Ghàidhlig. Bha cuideachd luchd-taic cànain againn, agus dh'ionnsaich mise gu leòr abairtean Gàidhlig bho na boireannaich a bha a' cur taic rium sa chlas. Ann an dòigh, is e duilgheadas a th' ann dhuinn anns na clasaichean Gàidhlig gu bheil clann na Gàidhlig cho soirbheachail ann am foghlam san fharsaingeachd. Oir canaidh cuid nach eil clasaichean bogaidh airidh air taic, 's gu bheil clann rian ìre às aonais taic a bharrachd. Ach cuimhnich a-rithist gur e Gàidhlig an dàrna cànan aig a' mhòr-chuid den chloinn is mion-chànan aige sin. Chuireadh sin fàilte chridheil air rannsachadh a bheireadh sùil air ìrean Gàidhlig na cloinne gus am b' urrainn dhuinn coimhead air dè dha-rìribh a tha a dhìth air sgoiltean Gàidhlig gus bogadh a thoirt chun an ath ìre. Mar phàirt de phoileasaidh sgoile a th' againn, bidh sinn a' toirt sùil tric air mar a bhios sinn a' ceartachadh mearachdan cumanta. 'S tha sinn a' strì le seo gu mòr airson iomadh adhbhar. Dh'fheuch sinn ri puing na seachdain a chur air dòigh, far am biodh an sgoil air fad air greimeachadh air aon phuing. Bha sinn uile ag obair air na mo chadal, na do chadal. Tha sinn a-nis air sin atharrachadh, 's tha sinn a' leantainn prògram a tha ceangailte ri measaidhean cànain, bidh sinn a' dèanamh leis gach clas. Is e aon duilgheadas a th' againn, agus 's ann orm fhìn a tha mi a' bruidhinn an-dràsta, chan ann air luchd-obrach sam bith eile, ach is e mo mhisneachd fhèin a thaobh a bhith ceart le gràmar. Tha mi a' faicinn eòlaichean an seo, is làn fhios agam gu bheil sibh air cus mearachdan cumanta a thogail nam chainnt. Is e dùbhlan a tha sin, agus tha mi duilich gu bheil na mearachdan sin agam. Dhòmhsa bhiodh e feumail taic fhaighinn le seo. Chì mi gun do thog tidsearan an dearbh cheist anns an rannsachadh agaibhse, a Mhàiri. Tidsearan a lorg taic gu thaobh tuigse agus gràmar. Saoil am b' urrainn dhuinn obair a dhèanamh air mearachdan bunaiteach aig an aon àm 's a bhiodh sinn a' toirt air adhart sgilean leughaidh na cloinne? Chòrdadh e riumsa leabhraichean mòra fhaighinn a b' urrainn dhuinn a chleachdadh le clann na sgoil-àraich, stèidhichte air mearachdan cumanta mar "Tha sinn a' dol a-mach a chluich", "Seo sinn a-muigh anns a' ghàrradh", airson gum biodh còmhradh timcheall air na puingean a tha sin. Dh'fhaodadh seo leantainn air adhart gu ruige clas a seachd le abairtean beaga is gun cus teacs. Is dòcha gur e aon de na buannachdan a thigeadh à seo gum biodh muinntir na sgoile mar PSAs agus luchd-obrach na sgoil-àraich ag ionnsachadh còmhla ris a' chloinn. Ghabhadh seo cuideachd a dhèanamh air-loidhne airson 's gur e goireas spòrsail a bhiodh ann a bhiodh clasaichean a' cleachdadh gach latha anns an aon dòigh anns a bheil sinn a' teagasg matamatics cinn. Cuimhnich, rud nach fhaighear ris a' ghlùin, cha ghabhar ris a' ghualainn. Mura ceartaich sinne na mearachdan beaga nuair a tha clann òg, leanaidh iad orra gan cleachdadh, 's iad nas dorra an ceartachadh nuair a dh'fhàsas na sgoilearan nas sine, mar a thachair dhomh fhìn. So, tha mi fhìn air a bhith cho fortanach a bhith ag obrachadh còmhla ri clann dhòigheil stòrsail thairis air na bliadhnaichean, agus tha e na thoileachas mhòr dhomh cuid dhiubh sin fhaicinn a-nis ag obair mar thidsearan agus ann an dreuchdan a tha a' cur taic ri foghlam bogaidh. 'S gu h-àraidh dhan t-seann sgoilear a thug clas a seachd air turas bàta bho chidhe Phort Rìgh nas tràithe san t-seachdain, is a h-uile pàirt den chuairt ga dhìbhrigeadh sa Ghàidhlig. Sin far a bheil fhios againn gu bheil a' cheàrn a' sìor neartachadh. Tha clach mhòr a' dol air a' chàrn agamsa airson an luchd-obrach a tha air a bhith còmhla rium thairis air na bliadhnaichean, 's gu h-àraid an fheadhainn a tha san Sgoil Ghàidhlig an-dràsta. Anns an dealachadh, tha mi a' dol gur fàgail uile le comhairle bheag mu shlàinte luchd-obrach na sgoile. Ma bhios sibhse ann an deagh shunnd agus gum faic a' chlann sin, nì e feum mhòr dha ethos na sgoile. Ge bith càit a bheil thu ag obair, is e daoine a tha cudromach. 'S ma bhios latha caran trom agamsa san oifis, bidh mi a' dol suas an staidhre a ghabhail tì còmhla ri luchd-obrach na sgoile aig àm cluiche. 'S bidh mi dìreach a' suidhe ag èisteachd ri ge bith dè an còmhradh gun chiall a bhios a' dol an sin, an-còmhnaidh sa Ghàidhlig ge-tà. Uaireannan tha sinn uile ro thrang aig na deasgaichean againn airson a bhith a' còmhradh agus a' dèanamh ùine dhuinn fhìn, agus chan eil sin a' dèanamh feum sam bith dhuinn. Ma tha clann airidh air àm cluich, tha inbhich airidh air àm airson fealla-dhà còmhla. Is airson ur math fhèin is math na sgoile, gabhaibh uile fois aig àm cluich is àm dìnnearach, is thigibh còmhla mar sgioba agus coimhearsnachdan taiceil, airson coimhearsnachdan taiceil a chruthachadh anns na sgoiltean agaibh. Tapadh leibh airson èisteachd. bheartas, de bheachdan, de smuaintean agus de iomadh rud a-staigh an sin. Tha mi taingeil gu leòr leis an t-sùil is na piostal a tha sibh is na h-angas sgiath.